soy Martín y miren esto, hice una fogata. Bueno, pues no tan fogata. Muy bien, ahorita voy a subir un video que va a ser de un hombre papaya. Bueno, no hombre papaya, pero igual sé que les va a encantar. Bueno, pues no pasó nada, bueno, no pasó. Oh, mira, eso es fuego rojo. Oh. Bueno, si quieren pavos en Fortnite, solo tienen que suscribirse a este canal. ¡Chao!